Je n'ai pas voulu m'empêcher de donner l'asile, en mon asile, du reste qui peut se faire de plus correct et inespéré pour un sans-patrie, coin d'ombre, disais-je, à ces deux arbres enlacés. Ils auraient été paysans en d'autres temps, et c'est en travaillant la terre assidûment, la soignant comme ils eurent fait d'une mère, qu'ils se croisèrent au soleil montant. Ils comblèrent l'un l'autre leur moitié retrouvée, sans faste, sans autre témoin que la rangée de piloselles surplombant les vagues des sillons et les passiflores tapis dans les buissons. Alors qu'ils s'apprêtaient à reprendre leurs tâches, ils échangèrent leurs outils. L'un rajusta le voile de l'autre, l'autre épongea le front de l'un, et chaque jour recommençait par l'aiguillon du besoin, tendu en signe de don. Au soleil couchant, ils versaient d'une seule main leurs libations vers la terre, où je devine à présent les oiseaux mêlés à leurs branches emmêlées, qui tant font défaut, faute de temps, faute d'idées, foi prise en faute, aux plaines silencieuses de la pensée. Je me racontais cette histoire les nuits d'innocence, en m'endormant. Il en reste quelques brides, intactes, irréductibles, pour les jours avec et pour les jours sans. Tout amour lié à un contenu défini est éphémère. Tout amour qui n'a pas de contenu est infini.